Chanchin Ṭha Mathai ziek lo ngaithla ngei ei tiu. Chanchin Ṭha Mathai zieka hin bung 28 chen a um a nih. Mathai hi apostolhai laia mi kha a na, Levi an ti bawk hlak. Juda mi a na, Kapernaum khuoa siedawltu a nih. Mathai hin Isu chu Lal le Sandamtu pek tiem ngei kha a ni zie Judahai hrietthiemna dan ding ang takin a hril a. Chun Abraham thla, David thla a ni zie le thuthlung hluiin a lo hrilhai chu ama hin a hung sukdik ngei zie a tarlang bawk. Chun Chanchin Ṭha hi Judahai ta ding chau ni loin, khawvela mi popo ta ding khawm a ni zie a suklang bawk. Ṭhenawinahai, thlatuhai suina le Isu Krista pieng thu, Baptistu Johan rawngbawlna, Isu baptisma chang thu le thlema a um thu, Galili rama Isu rawngbawlna, Galilia inthoka Jerusalem, Jerusalem le a vel laia hapta nuhnung tak hmang dan, Lalpa thonawkna le a inlarnahai. Chanchin Ṭha Mathai ziek bung 1-a inthokin lo hang ngaithla ngei ei tiu. Isu thlatu chanchin. Abraham naupa, David naupa, Isu Krista thlatuhai inthla zie chanchin chu. Abrahamin Isak a thla a, Isakin Jakob a thla a, Jakobin Juda le a unauhai a thla a. Judain Tamar le Perez le Zera a thla a. Perezin Esrom a thla a, Esromin Aram a thla a. Aramin Aminadab a thla a, Aminadabin Nason a thla a, Nasonin Salmon a thla a, Salmonin Rahab le Boaz a thla a. Boazin Ruth le Obed a thla a, Obedin Jesai a thla a, Jesaiin Lal David a thla a. Chun Davidin Uria nuhmei le Solomon a thla a. Solomonin Rehoboam a thla a, Rehoboamin Abia a thla a, Abiain Asa a thla a. Asain Jehoshaphat a thla a, Jehoshaphatin Jehoram a thla a, Jehoramin Uzia a thla a, Uziain Jotham a thla a, Jothamin Ahaz a thla a, Ahazin Hezekia a thla a. Hezekiain Manasseh a thla a, Manassein Amos a thla a, Amosin Josia a thla a. Babulon tienga sala an ṭhuoi lai vel khan Josiain Jekonia le unauhai a thla a. Chun Babulon tieng sala an ṭhuoi hnungin Jekoniain Salathiel a thla a, Salathielin Zerubbabel a thla a, Zerubbabelin Abiud a thla a, Abiudin Eliakim a thla a, Eliakimin Azor a thla a, Azorin Sadok a thla a, Sadokin Akim a thla a, Akimin Eliud a thla a, Eliudin Eleazar a thla a, Eleazarin Matthan a thla a, Matthanin Jakob a thla a, Jakobin Josef, Mari pasal chu, a thla a. Chun Maria chun Isu Krista an ti hi a hung insing ta a. Chuongchun suon popo chu Abrahama inthok David chenin suon 14, Davida inthoka Babulon tienga sala an ṭhuoi chenin suon 14, Babulon tienga sala an ṭhuoia inthoka Krista chenin suon 14 an nih. Chang 18-na, Isu pieng thu. Chun Isu Krista hung insing zie chu hieng ang hi a nih. A nu Mari chu Josef le an inhuol laiin, an inpawl hmain Thlarau Inthiengin an raitir ti an lo hriet ta a. Chun a pasal Josef chu mi fel tak a na, thlang i hriet a nuom naw a, a ruka mak el a nuom a. Nisienlakhawm chuong thu chu a ngaituo laiin, ngai ta, a manga Lalpa vantirko a kuoma a hung inlar a. Josef, nang David naupa, Mari chu nuhmeia nei ṭi naw rawh. A nauvan chu Thlarau Inthienga inthok a nih i sawn naw. Nau pasal nei a ta, a hminga Isu sak i tih. Ama chun a mihai an thil suksuolna inthokin a sandam ding a ni si a, a ta. Lalpain zawlnei baua, Ngai ta, nunghak inthieng chu inrai a ta, nau pasal nei a ta, a hming dingin Immanuel sak an tih, tia a hril kha a hung tlung theina dingin chuong po po chu a hung um a nih. Immanuel chu ei kuoma Pathien a um tina a nih. Chuongchun Joseph chu a in a tho a, Lalpa vantirkoin a kuoma thu a pek ang chun a tho a, Mari chu a nei ta a. Nisienlakhawm nau pasal a nei hma khat chu a pawl naw a, chun a hming chu Isu a sak ta a. Mathai bung 2-na. Mi varhaiin an hung sir. Chun Lal Herod inlal laia Juda rama Bethlehema Isu a hung piengin, ngai ta, khawsak tienga inthokin mi varhai Jerusalema an hung a. Judahai lal hung pieng chu khawlai am a um a? A arasi khawsak tieng kan hmu a, ama chibai buk dingin kan hung a nih, an ta. Lal Herod chun a hriet phing leh a lunginzing ta a. Jerusalema mi po po khawm an lunginzing ve a. Chuongchun thiempu lalhai le mihai dan inchuktirtu po po a ko khawm a. Krista piengna ding chu an dawn a. Anni chun a kuomah, Juda rama Bethlehema hieng ang hin zawlneiin a ziek kha. Chun nang Juda rama Bethlehem, Juda khawpuihai laia i chin tak naw tawp, i sunga inthokin awptu a hung suok ding a ni si a, ka mi Israelhai vengtu ding chu, ti hi, an ta. Chu hnunga chun Herodin mi varhai chu a rukin a ko a, arasi inlang hun chu ngun takin anni an dawn a. Anni chu Bethlehema an fetir ta a. Fe unla, naute thu chu ngun takin indawn suok ro. Chun kei khawmin ama chu chibai ka buk ve theina dingin in hmu phing leh mi hung hril nawk ro, a ta. Chun lal thu chu an hriet a, an fe ta a. Chun ngai ta, khawsak tienga arasi an hmu kha naute umna chung zawna a tlunga a ngir hma khat chu an hmaa a fe pei a. Chun arasi chu an hmuin an hlim nasa bek bek a, in sunga an va lut a. A nu Mari kuoma naute chu an hmu a, an bawkkhup a, chibai an buk a. Chun an robawmhai an hawng a, a kuoma lawmna rangkachak dam, beraw dam, mura dam an pek a. Herod kuoma kir nawk lo dingin manga hrila an um leiin lampui danga an khuo tieng an kir ta a. Chang 13-na. Aiguptaa an zam. Chun an fe hnungin, ngai ta, Lalpa vantirko Joseph kuoma a manga an lar a. Tho la, naute le a nu ṭhuoi la, Aigupta rama tlan hmang rawh. Ka hril nawk hma khat che chu, chutaka chun um zing rawh. Herodin naute sukbo dingin a zawng ding a nih, a ta. Chuongchun a tho a, a zan a zanin naute le a nu a ṭhuoi a, Aiguptaa a fe ta a. Herod thi hma khat chu chutaka chun a um zing a. Lalpain zawlnei baua, ka naupa chu Aiguptaa inthokin ka ko dawk a, tia a hril kha a hung tlung theina dingin. Chang 16-na. Herodin nautehai an thattir. Chun Herodin mi varhai hlemin a um ti an hriet phingin a lung a sen ta bek bek a, mi a tir a, a hun lai tak thu mi varhai ngun taka an dawn suok ang khan, Bethlehem le a vel popoa pasal naupang kum 2-a inthoka hnuoi tieng popo chu an rengin a that ta vawng a. Chuong lai chun zawlnei Jeremiain hieng thu a hril hi a hung tlung ta a. Rama khuoa khek ri an hriet a, ṭap dam, mithi ngaia khek rawng rawng dam. Rakil chun a nauhai a ṭa a, an um ta naw leiin thlamuong thei a ni nawh, ti hi. Chang 19-na. Aigupta inthoka an hung kir nawk. Nisienlakhawm Herod chu a thi hnungin, ngai ta, Lalpa vantirko Aigupta chun Joseph kuoma manga an lar a. Tho la, naute le a nu ṭhuoi la, Israel rama fe rawh, naute that tumtuhai kha an thi tah," a ta. Chuongchun a tho a, naute le a nu chu a ṭhuoi a, Israel rama a lut ta a. Nisienlakhawm Arkelaus a pa Herod aiawin an lal ti a hrietin chutaka fe chu a ṭi ta a. Chun a manga hrila a um leiin Galili tieng a fe ta dai a. Khuo pakhat Nazareth an tia chun a va um ta a. Ama chu Nazareth mi tieng an tih, tia zawlnei baua an hril kha a hung tlung theina dingin. Mathai bung 3-na tiem nawk ei tih. Baptistu Johan le a thuhril. Chuong lai chun Baptistu Johan chu Judai thlalera thuhrilin a hung a, "Sim ro, vanram chu a hnai tah," tiin. Ama chu a nih, zawlnei Isaiin, "Thlalera mi khek rawl chun, Lalpa lamlien buotsai unla, a lampuihai suktlun ro," a tih, tia a hril kha. Chun Johan chun sanghawngsei hmulpuon a sil a, a kawng chu savun kawngkhiin an khit a. A bu chu khauṭhik ṭhi le ramkhuoizu a nih. Chu lai chun Jerusalema mi dam, Juda rama mi po po dam, Jordan vadung vela mi po po an suok a, a kuom tieng an fe a. An suolhai thupha chawiin Jordan vadunga ama kuoma baptisma an chang tawl a. Nisienlakhawm, Pharisaihai le Sadukaihai tam tak a baptisma chang dinga hung a hmu phing leh an kuoma, "Rul thlahai, lungsenna hung tlung ding hi tlansan dingin tuin am a kawk cheu a? Chuongchun sim hming input tlakin ra ro. Abraham ei thlatu a nih annawm, tiin inngaituo naw ro. Pathienin hieng lunghai hi Abraham thlahai dingin an ngirtir thei ti ka hril cheu hi. Tuta inthok el khawmin thingbul tina hreipui an sie tah. Chuongchun thing tin ra ṭha ra naw phawt chu an phur a, meia an pei hlak. Kei chun chu simna dingin tuiin ka baptis hlak cheu a. Nisienlakhawm ka hnunga hung ding chu kei nekin a ropui lem a, a kekawk chawi tlak khawm ka ni nawh. Ama chun Thlarau Inthieng le meiin baptis a ti cheu. A kutin a leipup a chawi a, a hrizawl zap fai hiu a ta, a panga a bu hlung a ta, a siruok chu mei rem thei lovin raw hmang a tih, a ta. Chang 13-na ah. Chu lai chun a kuoma baptisma chang dingin Isu Galili rama inthokin Jordan vadunga Johan kuoma a hung a. Johan ruok chun, "I mi baptis ka ṭul lem si a, ka kuoma i hung lem a ni maw?" tiin khap a tum a. Nisienlakhawm Isu'n a kuoma, "Tuhin remti hram rawh, hieng anga felna po po sukkim hi ei ta dingin a mawi a nih," tiin a dawn a. Chuongchun rem a ti ta a. Chun Isu baptisma a chang phing leh tuia inthok chun a suok nghal ta a. Chun ngai ta, a ta dingin van hung inhawng a, Pathien Thlarau chu vaṭhu anga hung ṭum a, a chunga hung fu a hmu a. Chun ngai ta, vana inthokin rawlin, "Hi hi ka naupa dit tak, ka ilawm bek bek chu a nih," a ta. Mathai bung 4-na. Isu thlema um. Chu zoa chun Isu chu Diabol thlema um dingin Thlarauvin thlalera a ṭhuoi ta a. Chun ni 40 le zan 40 a nghei hnungin a phing a hung ṭam ta a. Chun thlemtu chu a hung a, a kuoma, "Pathien Naupa i ni chun hieng lunghai hi beia inchang dingin thu pe rawh," a ta. Nisienlakhawm ama chun, "Mihriem hi bei chauin hring naw ni hai a, Pathien baua thu tin suokin hring lem an tih, ti ziek a nih," tiin a dawn a. Chu zoa chun Diabol chun khaw thienghlima chun a ṭhuoi lut a, Pathien biekin sip zuma chun a sie a. Chun a kuoma, "Pathien Naupa i ni chun tla thla rawh. I chungchang chu a vantirkohai chu thu peng a ta, an kutin dawm an ti che a, chuong naw chun i kein lungsui hlau rawi i tih, ti ziek a ni si a, a ta. Isu'n a kuomah, Lalpa i Pathien fie naw, ti ziek a ni ve bawk a nih, a ta. Chun Diabol chun tlang insang takah a ṭhuoi nawk a, khawvel ram po po le a ropuina chu a'n entir a, a kuomah, Bawkkhupin chibai i mi buk chun hieng po po hi pe vawng ka ti che, a ta. Chu phing le Isu'n, Setan, fe hmang dai rawh. Lalpa i Pathien chibai buk la, ama rawng chau bawl rawh, ti ziek a nih, a ta. Chu hnunga chun Diabol chun a zamsan ta a. Chun ngai ta, vantirkohai hungin a rawng an bawl pek ta a. Chang 12-naa, Isu Galili rama rawng a bawl ṭanna. Chun Johan an man ti Isu'n a hriet phing le Galili ramah a fe ta dai a. Chun Nazareth a maksan a, Kapernaum-a a um ta zing a. Chu chu Zebulun le Naphtali biela dil panga um a nih. Zawlnei Isai baua, dil tienga Jordan rala, Zebulun le Naphtali ram, Gentilehai Galili, inthim hnuoia ṭhunghai chun var nasa tak an hmu a. Thina hmun le a hlima ṭhunghai chunga chun var a hung suok ta a, tia a hril kha a hung tlung theina dingin. Chu chena inthok chun Isu'n, Sim ro, vanram chu a hnai ta, tiin a hril phut ta a. Chang 18-na, Isu'n ngamantuhai pali a ko. Chun Galili dil panga a leng malamin unau pahni Simon Peter an ti chu a unau Andrew le dila chun len dengin a hmu a. Ngamantu an ni hrim a. Chun ama chun an kuomah, Mi zui ro, chuongchun mihriem mantu insiem ka ti cheu, a ta. Lenhai chu maksanin an zui nghal ta a. Chutaka inthok chun a fe pei a, unau dang pahni, Zebedai naupa Jakob le a unau Johan chu an pa Zebedai kuoma lawnga an lenhai siem ṭhain a hmu a. Anni chu a ko ta a. Chuongchun lawng le an pa chu an maksan a, an zui nghal ta a. Isu'n mipui tam tak a'n chuktir. Chun Isu'n an inkhawmna inhaia inchuktirin, ram chanchin ṭha chu hrilin mihai laia natna tinreng le hratnawna tinreng sukdamin Galili ram po po a fang pei a. Chun Suria ram po poa a chanchin an thang ta a. Chuongchun mi damnaw po po, damnawna le natna tinrenga nahai, khawhri imanhai, hringawlin invoihai, zenghai a kuomah an hung ṭhuoi a, a lo sukdam tawl a. Galili rama inthok dam, Dekapoli khuoa inthok dam, Jerusalema inthok dam, Judai rama inthok damin le Jordan rala inthok dam chun mipui nasa takin ama an zui bawk a. Mathai bung 5-na tiem ṭan nghal ei tih. Tlang chunga a thuhril inṭanna. Chuongchun mipuihai chu a hmuin tlanga a lawn a, chun a ṭhung a, a inchuktirhai a kuomah an hung a. Chuongchun thu a hril a, anni a'n chuktir a. Thlaraua pasia inhrehai chu an hamṭha, vanram an ta a ni si a. Thla invaihai chu an hamṭha, thlamuongin an la um ding a ni si a. Zainemhai chu an hamṭha, hnuoi ro hi an la hluo ding a ni si a. Felnaa phingṭama dangcharhai chu an hamṭha, an la tlai ding a ni si a. Mi chunga zangai thei takhai chu an hamṭha, zangaina an la hlaw ding a ni si a. Lungrila inthienghai chu an hamṭha, Pathien an la hmu ding a ni si a. Inremna siemtuhai chu an hamṭha, Pathien nauhai inbukin an la um ding a ni si a. Felna leia suknawmnatna tuor hnunghai chu an hamṭha, vanram an ta a ni si a. Miin keima leia an hal cheu a, an suknawmna cheu a, khela suol tinrengin an hek pha cheu in la hamṭha ding a nih. Lawm unla, nasa takin hlim ro, vana in lawmman a um rawn si a. Chuong ang bawkin in hmaa zawlnei umhai khawm an suknawmna hlak kha. Khawnvar le machia inthoka inchuk lai. Hnuoi machi in nih, nisienlakhawm machi hin alna loin hmang ta sien, iengin am sukal nawk thei a ta? Peihawna mihriemhai sir mei mei ding chau naw chun ienga ding khawmin a ṭha ta nawh. Khawvel var in nih, tlang sipa khaw um chu thup hmang thei a ni nawh. Miin khawnvar sitin leikhawr hnuoia a sie ngai nawh. A siena a sie lem hlak. Chuongchun in sunga mi po po a en hlak. Chuong ang bawkin in var chu mi mithmua var raw se. Chuongchun in thilthaw ṭhathai hmung an ta, in Pa vana mi chawimawi thei an tih. Dan hlui le Isu dan thar chu. Dan thu amanih, zawlneihai thu amanih, sukbo dinga hung ka nih ring naw ro. Sukbo dinga hung ka ni naw a, sukkim dinga hung ka ni lem. Ti tak zetin ka hril cheu hi. Hnuoi le van hi a bo hma khat chun dan thua sun hang chite amanih, thai hang chite amanih, pakhat khawm bo naw tawp a tih, a renga a tlung kim hma khat chun. Chuongchun tukhawm hieng thupek laia pakhat a chin tak khawm bawsie a, chuonga thaw ve dinga mihai inchuktir taphawt chu vanrama chun mi chin tak tieng an tih. Amiruokchu tukhawm zawma inchuktir taphawt chu vanrama chun mi lien tieng an tih. In felnain dan inchuktirtuhai le Farisaihai felna a khum naw chun vanrama lut naw tawp in tih, ti ka hril cheu a ni hi. Lungsenna le tuolthatna. Tienlaia mihai kuoma chun tuol i that ding a ni nawh, ti le tukhawm tuolthat chu rorelna hmabak zingin um a tih, an tih ti in hriet tah. Kei ruok chun tukhawm a unau chunga lunginsen taphawt chu rorelna hmabak zingin um a tih. Chun tukhawm a unau kuoma hmangna bopa ti taphawt chu rorelna hmabak zingin um a tih. Chun tukhawm invetpa ti taphawt chu hremhmun meia pei hmabak zingin um a tih ti ka hril cheu hi. Chuongchun maicham bula i thilpek inhlan lai taka i unauin i chunga lungawi nawna a nei ti i hriet dawk nawk chun, chutaka maicham hmaa chun i thilpek chu maksan la, fe la, i unau rem zet la, chu hnunga chun i thilpek chu inhlan rawh. I khingpui chu lampuia in intlawn laiin rem vat rawh. Chuong naw chun i khingpui chun roreltu inmantir a ti che a, roreltu chun mi man hotu kuoma peng a ti che a, intangna ina khum hlo rawi an ti che. Ti tak zetin ka hril che hi, pawisa khat chena i pek kim nek hma chun, chutaka inthok chun suok naw tawp i tih. Inthieng nawna chu, i uire ding a ni nawh, an tih ti in hriet tah. Kei ruok chun tukhawm nuhmei dit ena en taphawt chun a lungrila a uire zing a nih, ti ka hril cheu hi. Chun i mit changtiengin a sukthluk che chun khel dawk la pei dai rawh. I taksa a puma hremhmuna peia a um nekin i taksa peng pakhat bo chu i ta dingin a ṭha lem a nih. I kut changtiengin a sukthluk che chun tan la pei dai rawh. I taksa a puma hremhmuna peia a um nek chun i taksa peng pakhat a bo chu i ta dingin a ṭha lem a nih. Inmakna le uiretna. Chun tukhawm nuhmei ma chun inmakna lekha a kuoma pe raw se an ti bawk a. Kei ruok chun tukhawm tlangval dit lei ni loa, mani nuhmei ma taphawt chun ama chu an uirettir a nih. Tukhawm mak hnung chu nei taphawt chu a uire a nih ti ka hril cheu hi. Inkhamna le indikna. Tienlaia mihai kuoma chun khelin inkham naw la, Lalpa kuoma inkhamna chu hlen lem rawh, an tih ti in hriet ta bawk a. Kei ruok chun ka ti cheu hi, van ni hrim hrim kham naw ro. Van salin amanih inkham naw ro. A chu Pathien lalṭhungpha a ni si a. Hnuoi sal khawmin inkham naw ro. A chu a ke innghatna a ni si a. Jerusalem salin inkham bawk naw ro. A chu lal ropui tak khawpui a ni si a. I lu salin inkham ding a ni bawk naw a, samzai pakhat khawm i sukvarin i sukdum thei si naw a. A nih in ti chu a nih ni sien la, a ni nawh in ti chu a ni nawh ni el raw se. Chuonghai bak chu suola inthoka suok a nih. Phuba lak thu. Mit sika mit, ha sikin ha, an ti ti in hriet tah. Kei ruok chun ka hril cheu hi, mi suol khing naw ro. I bieng chang tienga ben taphawt che chu a khing tieng khawm dawpek lem rawh. Tukhawmin i kuoma thupawi siemin i zakuo lak a tum chun i puon khawmin laktir nghal rawh. Mel 1 fe dinga phut luitu taphawt che kuoma chun mel 2 fe rawh. A hnitu che kuoma chun pe la, i kuoma puk nuomtu chu nghatsan naw. Hmangaina le nungchang famkim thu. I venghai hmangai la, i hmelma theida rawh, an tih ti in hriet tah. Kei ruok chun ka hril cheu hi, in hmelmahai chu hmangai unla, a suknuomnatuhai cheu chu ṭawngṭai pek ro. In Pa vana mi nauhai in ni theina dingin, ama chun mi suolhai le mi ṭhahai chunga chun a nisa an suoktir a, mi fel le mi fel nawhai chunga khawm ruo an surtir hlak a nih. A hmangaituhai cheu chau in lunginsiet hin lawmman ieng am hmung in ta? Siedawltuhai khawmin chuong angin an thaw ve a ni naw am a nih? Chun in unauhai chau chibai in buk hin a ieng am in thaw tam bik a? Gentile-hai khawmin chuong angin an thaw ve a ni naw am a nih? Chuongchun in Pa vana mi a ṭha famkim angin in ṭha famkim ding a nih. Mathai bung 6-na. Inruka lunginsiet thilpek thu. In thil ṭha thawhai chu mihriem hmaa an i hmu dinga thaw lo dingin fimkhur ro. Chuong naw chun in Pa vana mi kuoma lawmman nei naw ti niu. Chuongchun mi kuoma thil i pekin, mi vervekhaiin mi inpak an hlaw theina dinga inkhawmna inhaia le kawtthlerhaia an thaw hlak angin i hmaa tawtawrawt inmuttir naw. Ti takzetin ka hril cheu, an lawmman chu an hmu zo tah. Nang ruok chun mi kuoma thil i pekin, i kut chang tiengin a thaw chu i kut voi tiengin hre naw raw se. I thilpek chu a ruk a ni theina dingin, chuongchun i Pa a ruka hmutu che chun thung a ti che. Inruka ṭawngṭai ding thu. Chun in ṭawngṭaiin mi vervekhai angin in thaw ding a ni nawh. Miin an hmu theina dingin inkhawmna inahai, kawtthler ṭhuom lai takhai ngirpuma ṭawngṭai an ngaina si a, ti takzetin ka hril cheu, an lawmman chu an hmu zo tah. Nang ruok chun i ṭawngṭaiin i pindan sungrila lut la, i kawt khar la, i Pa a ruka um kuoma chun ṭawngṭai rawh. Chuongchun i Pa a ruka hmutu che chun thung a ti che. Chun in ṭawngṭaiin Gentile-hai angin hril ngai hril mei mei naw ro. An ṭawng tam leiin hrein an ring a nih. Chuongchun anni angin um naw ro. Ama in hni hmain in Pa chun ieng ieng am in poimaw ti chu a hriet zing a nih. Lalpa ṭawngṭaina. Chuongchun nangni chu hieng ang hin ṭawngṭai ro. Kan Pa vana mi, i hmingin za um raw se, i ram hung tlung raw se, i dit zawng vana miin an thaw angin, hnuoia miin thaw raw hai se. Nitin kan fak khawpin bu mi pe la, kan chunga thil suksuoltuhai kan ngaidam angin, nang khawmin kan thil suksuolhai mi ngaidam la, suol dinga thlemnaa chun mi ṭhuoi lut naw la, misuol laka chun mi sanhim lem rawh. Ramhai, thilthawtheinahai, ropuinahai, chatuona i ta a ni si a. Amen. Mi an bawsiethai in ngaidam chun, in Pa vana miin ngaidam veng a ti cheu. Nisienlakhawm mihai in ngaidam si naw chun, in Pain in bawsietnahai ngaidam bik naw nih. Bu nghei thu. Bu in nghei pha khawmin mi vervekhai angin ngui hmel put naw ro. Anni chun mi mithmua bu ngheia an inlang theina dingin an hmel an sukpawr hlak si a. Ti takzetin ka hril cheu hi, an lawmman chu an hmu zo tah. Nang ruok chun bu i nghei pha i lu sahriek nal la, i hmai phi rawh. Chuongchun i Pa a ruka um mithmua chau naw chun, mihriem mithmua bu ngheiin inlang naw ti nih. Chuongchun i Pa a ruka hmutu che chun thung a ti che. Ro inkhawl thu. Hnuoia hang thim le tuiekin a fak sietnaa, Inruhaiin an ver pawp a, an inrukna hin in ta dingin rohai inkhawl naw ro. Vana hangthim le tuiekin a fak siet nawna a, inruhaiin an ver pawp a, an inruk nawna chun in ta dingin rohai sie khawl lem ro. I ro umna taphawta i lungril khawm a um ding a ni si a. Varna le inthimna. Taksa khawnvar chu mit hi a nih. I mit a var chun i taksa a rengin var suok a tih. I mit a se ruok chun i taksa a rengin inthim vawng a tih. Chuongchun i sunga var chu inthim ni sien chu, inthim chu a va nasa awm ngei de. Taksa lungkhamna. Tukhawmin hotu pahni rawng bawl kawp thei naw ni hai. Pakhat theidain pakhat dit an tih. Annawleh pakhat ṭanin pakhat hmusit an tih. Pathien le sum rawng bawl kawp thei naw ti niu. Inlungkhamna. Chuleiin chun ka hril cheu hi, ieng am dawnin ieng am fa tang ka ta, tiin in hringna thu le, ieng am silin bil ka ta aw, tiin in taksa thu lungkham naw ro. Fak ding nekin hringna a hlu lem a ni naw am a nih? Silfen nekin taksa khawm a hlu lem a ni naw am a nih? Pathiena innghat ding a nih. Chungleng vatehai hi en ta u. Bu an tu naw a, an sik bawk naw a, bu ina khawm an sek lut bawk nawh. Nisienlakhawm in Pa vana mi chun a chawm si a. Nangni chu anni nekin nasa takin in hlu lem a ni naw am a nih? Chun nangni lai tuin am lungkham leiin mani dung tieng tawngkhata suksang chuong thei cheu? Chun silfen thua iengdinga in lungkham am a na? Ram tuktin par inṭhangzie hi ṭha takin ngaituo ro. Sin an thaw nawh, pat khawm an kher bawk nawh. Nisienlakhawm ka hril cheu hi, Solomon meu khawm a ropuina popo an thuom khan, hieng tuktin par pakhat tluk khawm hin cheiin a um nawh. Chuongchun ram hlo hna, vawisun anga hringa, a zinga thuka ti nawk el ding hman Pathienin chuong ang lawma a chei chun, aw nangni ringna tlawmhai, silfen a pek lem hman hman ding cheu a ni naw am a nih? Chuongchun ieng am fang ei ta, ieng am dawn ei ta am a nih, ieng silin am um ei ta ti am a nih, lungkham naw ro. Jentailhaiin chuong popo chu an zawng hlak a nih. Chuong popo chu in poimaw ti in Pa vana miin a hriet zing a nih. A ram le a felna chu zawng hmasa lem ro, chuongchun chuong popo chu a pek sa ding cheu a nih. Chuongchun a zinga dingin lungkham naw ro. A zing chun ama ding chu a lungkham fawm ding a ni si a, ni khat dingin ni khat rimsik a hun a nih.